Luto el de María, que camina detrás, portando en sus manos la corona y los clavos de Jesús, su hijo, al que acaban de enterrar. Cegada por el llanto y la mirada al cielo, es portada por sus emotivos cargadores. Ella con su dolor no sabe dónde va. Fue tallada por don Ramón Álvarez, cofrade de honor de esta hermandad, y bautizada con el nombre de la Virgen de los Clavos. Esta misma noche del Viernes Santo desfila la cofradía de Nuestra Madre de las Angustias. Esta cofradía sale de la iglesia parroquial de San Vicente Mártir con la imagen de Nuestra Señora, y a la misma hora el Santísimo Cristo de las Angustias inicia su recorrido partiendo desde el Museo de Semana Santa, y en la Plaza Mayor se incorporan las dos imágenes, iniciando aquí el recorrido por las calles de la Vieja Zamora. Con una antigüedad notable, 1585, es acompañada por mujeres vestidas de calle, pero de luto riguroso, y los hombres con túnica de estamilla blanca y caperuz negro. El Cristo crucificado es una imagen anónima del siglo XVI que preside la capilla derecha del altar mayor de la Santa Catedral. Por el contrario, la imagen de Nuestra Madre de las Angustias es una imagen relativamente moderna, del año 1879, de nuestro imaginero y ya universal don Ramón Álvarez. Esta imagen preside la iglesia románica donde se recoge y es venerada por miles de zamoranos todo el año. Enlutada sencillez es la de las Damas de la Soledad, que acompañan a la Virgen en su dolor la tarde-noche del Sábado Santo. Las cientos de hermanas que acompañan a la Virgen visten traje y abrigo de luto, y en las manos una vela dentro de una tulipa de cristal. Resalta entre todas las mujeres vestidas de negro las alegres caras de las niñas que acompañan por primera vez el recorrido de esta hermandad. Esta cofradía tiene una antigüedad del año 1948, con sede en la iglesia románica de San Juan de Puerta Nueva. Por el pórtico románico de este templo apareció la imagen de la Soledad, y el silencio comenzó a reinar entre las damas, que vuelven la cabeza buscando el rostro de la Virgen, y con paso firme los cargadores emprendieron la marcha. La Virgen, con manto raso y sencillo, sigue avanzando hacia nosotros, dignamente, tratando de ocultar su dolor. Y como una madre más, regresa ahora de llorar la muerte de su hijo. Jamás nadie ha podido plasmar la soledad de una mujer con tanta belleza y unas lágrimas tan profundas, sino la gubia de nuestro imaginero don Ramón Álvarez. Desde el mismo templo románico de Santa María de la Horta, y a la misma hora, pero por caminos muy opuestos, han partido las dos imágenes, acompañadas por hombres, mujeres y niños, vestidos de calle, portando una vara metálica con una imagen de Cristo resucitado y adornada con flores del principio de la primavera de la Pascua. La Virgen, llamada de la alegría del escultor Higinio Vázquez García, de luto aún, está buscando a su hijo por las calles de Zamora. Pasado el sábado o el día primero de la semana,
María Magdalena fue muy de madrugada al sepulcro y observó que la piedra del mismo había sido removida. ¿Por qué buscáis entre los muertos al que vive? Hoy es el día nuevo, el gran día. La tiniebla ha dejado paso a la luz, una luz estrenada, la luz de Cristo resucitado. Jesús resucitado, del escultor e imaginero Ramón Álvarez, del año 1873. Las dos cofradías se buscan afanosas, pero no se encuentran. Lentamente se ven confluir por diferentes sendas. La cofradía de la Santísima Resurrección tiene una antigüedad del siglo XVI. Y por fin, en la plaza más popular zamorana se produce el encuentro. Con el encuentro de Jesús y su madre, la ciudad pone fin a su Semana Santa. Esta ceremonia del encuentro constituye una de las más genuinas expresiones populares. La Semana Santa zamorana es una emocionante y sobria expresión de los valores espirituales, representada por el pueblo zamorano en las calles de la vieja ciudad. Y en estas calles, rúas y plazas, donde se vive de esta manera la pasión, en este gentil teatro que dona cada año su casco histórico y artístico, como si de la Jerusalén hebraica se tratara, callejas empedradas, plazas íntimas y cuestas empinadas, junto con su maravilloso románico sencillo y rancio, y el arroyo ininterrumpido del inagotable Duero, romancero sobre azudas y aceñas, que en su triste reflejo diseña sobre la luna llena del mes de abril las siluetas de las magníficas imágenes. Ha pasado el tiempo y cada uno de nosotros recordamos desde la niñez las vivencias personales ocurridas y transferidas de padres a hijos, dentro de cualquiera de las cofradías, o simplemente disfrutar de ellas como simples espectadores, de las emociones externas que proporcionan estos desfiles zamoranos, de sus marchas procesionales, sus magníficas imágenes o su imponente silencio.